Dobar dan i dobrodošli u moj novi video u kojemu ću vam pokazati kako instalirati Adobe Brackets. Adobe Brackets je Adobeov program za uređivanje i izradu web stranica od HTML-a, JavaScripta, PHP-a. Ima još dosta programskih jezika koji se mogu raditi u njemu bez ikakvih problema, ali mi ćemo se bazirati na ove i raditi u ovima. Za to ga i koristim. Besplatan je program, jednostavan za korištenje, jako jednostavan i meni je stvarno super, stvarno ga preporučam svima koji ne znaju u čemu da rade, da ne bi radili u Notepadu. Pa evo, otvorimo Google Chrome, sad u mom slučaju, vi možda imate Firefox ili nešto drugo. Brackets.io je adresa. Evo, ja već imam unesenu. Pa posjetimo stranicu. Evo, to je stranica Bracketsova. Znači, odavde ćemo ga preuzeti. Veliki plavi gumb download, ne možete promašiti. Znači, Brackets sam po sebi zauzima 38 MB i nešto, što je zapravo malo puno da bi se sad skidalo, pa sam ja skinio datoteku samo prije, tako da ću je sad otvoriti. Inače, kao što vidite, tu piše 1.6 verzija koja je trenutno aktualna, to se razvijaju verzije pa dolaze nove kasnije. Evo, možete pokrenuti program. Ja ću ovaj pokrenuti što sam ga ranije preuzeo. Evo, ja ću instalirati na D-disk, to mi je jednostavnije, mislim sve spremam na njega, vi kako hoćete, gdje hoćete, ostalo je u redu. Možemo next i instalirati. Install. U redu. Sada malo sačekamo dok se to sve lijepo instalira. Može, prihvatimo. Inače, program se jako brzo instalira i bez ikakvih problema, poteškoća, ništa. Evo ga, gotovo je. Finish. Ovo nam više ne treba, pa možemo ga potražiti. Start i Brackets, upišemo Brackets. Fulao sam A. Dobro. Evo ga. Znači, ovako izgleda to samo sučelje Bracketsovo. Ovo će vam se prvi dokument znači otvoriti. Samo da vidite kako on izgleda, kako radi. Evo, mi ćemo otvoriti novi dokument, iz ovog možemo izaći. Pa možemo ga evo spremiti odmah. Nazvat ćemo ga evo na površinu proba.html. I evo, to bi otprilike bilo to. Tu je spremio program. Možemo promijeniti mapu spremanja datoteka i rada i eto. Hvala vam na pažnji i ugodan dan vam želim.